Hello mayam mayam bu ahan ramatuda taram ukjari ngasi ariba manipuri metalon manipuri metalongi wahanto kun go hundu subat tangkak adu ngasi yorole ngasi gi oina mayam gi mafamda thamjagadoriba wahitara adu hanna mathang mathang hajarake anba wahida unaiba ani suda ket lawba suda khalmuk mari suda ngaching manga suda chamai langba taruk suda jengbi tere suda taloi tucha nipan subuda thanglen kherang thangba mapan subuda nakha tara subuda ningai hariba wahi tara si mayam gi mafamda kudon tamdarake paringna na chatharakpa ahanba saruktagina ngasi kunga hundu shuba saruk asi phawda kundu shuba saruk asigi ahanba mathangna adu chaniga nifuga mathoi sudani aduna ngasigi ahanba chaniga nifuga mathoi suba wahi adu unaiba haibani unaiba habdi mapan phaba adubu unaiba hana khangnei haidi well to do haiba chaniga nifuga nithoi subuda laiba waheduna ket lawba haiba wahesi atai krishnate athoiba habani athoiba habdi yamni hena phaba athoiba adubu ket lawba ni khangnei habdi english ta excellent ka haiba exquisite ka haiba hariba waising asi athoiba haibani haidi ket lawba haibani chani ga nipugo humdoi suba waheduna khalmuk haibani khalmuk haibadi koi uhandabaje khanjinba uhandabado madubu kana khalmuk hana khanai english ta to screen from view haiba uhandaba nibu uhandaba khanjinbado adubu koina khalmuk hana khanai chaniga nifuga mari suba waheduna ngaching haiba wahesi koigi mayamuna tabiro khajing ana haji khanariba khajing je masi koina ngaching hana khanai ngaching haibadi khajing haibadi english ta brown haidi brown makhan koigi khajing da makhan khra lei yi crow fish ka haiba adegi shrimp haiba koigi nga sing do koina ngaching ana khanai khajing ana khanai chani ge ni phuga manga suba waheduna chamai langba haibadi chak chaba sibu koina chamai langba han khanai haidi in english ta to make meal haiba chani ge ni futaruk suba waheduna chengbi haibani chengbi haiba waisi haji utamna seasonadre haji koina khanariba laingoi sibu koina chengbi haina khanarami english ta hagana sian chani ge ni futare suba waheduna taloi tucha haiba wayasi koigi matu macha haibaduni hadi matugi macha hadi nipigi macha ga hainaba koigi tombagi nipigi macha ni ka hainaba adugumba matugi macha do hadi nipigi macha do hadi english ta child of one's wife haiba chaniga nipan suba waheduna thanglen kherang thangba haibadi koina thang haibaje aduna thanglen kherang thangba haibadi koina thang haiba
asibu kana thanglen kherang thangba na khangnai haidi English ta to play sword hai thang ji sum channa bado hare sanna bado adu buni kana thanglen kherang thangba na khangnai aduga chani ke ni fuga mapan chuba wa heduna nakha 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 haibdi nangi khayat haibani haidi mingonda nakha shitlura kana haiba wahi khara dum koina saunaba kanda dum hainaba thingnai adubuni nakha di nangi khayat to English ta hagana corner of your mouth haba corner of your mouth corner of your mouth nakha aduga areba wahi asi ningai haibani ningai ni ngai ningai chani ga yakai chuba areba wahi ni ningai haibadi phau thamnaba court apikpa court haibani phau thamnaba apikpa court adu khone ningai haina kawi adi bin haina ju kawi English ta a small granary yen kawi hariba ningai haba wahi si phau thamnaba apikpa court makhalamani masi mayam khonjembiro aduna hariba wahi tara si ngasigi oina haibdi kungo hundo suba saruk asigi saruk sigi wahi tara ni aduna mayam punamona mathanggi chaywan mathanggi sandeda atopa wahi tara machu mathang kudan tamdirakani aduna mayam punamona mathanggi sandi phau ngaminerji yai fare imalai bak manipuna yai fare